Gudasok mo't dalitin ang pagkatay kan kuana. Pangasim, di mo aramidan di kasta. Ang panunot ka kumay tinasayaan. Diyan kaya ta maisang maka, anak ko. Makipagladingit kami tinapasama kitikapsat ko, Marga. Naranggas da unay. Uwan nga ron manong dito. Nasaya at atao ti asawa. Napapay anaaramid na ti kastoy kan kuana. Gusto ka. Naranggas da unay gapoy ti kastoy nginaramid da. No kay kasta. Mamati ak nagkibus tunot lang ti kinanda kasta. No asino man ti akin aramid iti na ito'y. Ang bayad tanto iti nangina. Umay kanpit. Umanaw tayo nito. Ang mga noon niya pati maramid kung tinay siya ang marka. Apay ama ko umumit kayo may bus. Ita ka di kasurun mo. Pasano? Huwag sasaot at kaslakin din at dam mo na itikod na napasama ko siya asawa na. Ano? Ang mga nupod numit nga damo na bus. Delikado. Saan man na tilay magbagam? Kasalo mo delikado, Aben? Oh, ay, kwa, boss. Umay kakit din. Umanaw tang ito. Siya ko na makapagbayag iti dahil siya lugar. Alang nga doon, boss Lito. Hindan. Kuna yung akayat yung tipo manong dito mo. Saan kayo at tumakbir dito nagtugawan nyo? Anya? Kaya't mo ka dito sikat ipapasak itinakaro asurong ko, ha? Pit? Ay, sana, boss. Alam, hintay yung nga doon. Pumanaw tayo dito'y balay na Madam Marga. Mama, apay ang adda dito'y itay ni Uncle. Saan la kuman nga imay dagi jay at tao dito'y balay? Nakipagladingit ni Uncle. Kan siyempre, kansat na ti amam. Iso ang natural nga umaymot dito'y. Diyak mo, Mama. Ngamkas na agata pa kan kuana. Ang mga nuad damot pa kainaigan na itinapasamak ka ni Papa. Ano na? Saan ka ni? Nga idi pa'y laay. Kat kaya't nang aguman ti daga tayo. Kang runaan ti rancho. Pangasin, di mo ko masawat ti kasta. Awan pa managnak tayo iti kasta nga atap mo. Diyak mo, Mama. Ngamdiyak mapilit tirik nak ng agtalagkan ko, ana. Di mo ko mapagatapan ti ulitag mo, iho. Punasan ti madiarik napkan ko, ana. Amangan no kamali ti atap mo. Sapay la ko matakas ta, Mama. Gaputa oras nga addam amwag. Diyak amon. Noan niya ti maaramid ko kan kuana. Nga oray pa'y kabsat day di Papa. Anya? Apay ang nagbiit kayo anapan ije balay da Marga, Lito. Simang pag kayo natin. Masurunak nga minit na iti ang Marga. Anya? Taapay. Iti anya aga po akasuron mo jay tao. Agladladingit na lang arudan. Ang kasta ka pa'y laang. Kasaro? Nagsasaot at kaslaan mo na nga sino tinang patay iti asawa na makapasunod. Kat, apay, mapaysuan ka kadi. Agpaysuman saan kadi. Sumarte ka man, Linda. Ang mga lumalik patak na agasawa na kat anya pa iti maaramid ko ken ka. Anya? Mama, umay kayo na. Agawit tayo na. Datay ulang ang tinabati dito Kampo Santo. Agawit tayo na. Tapno makiinan na kayo mutan. Nagsasaro mo ti puyat yung Mama. Diyak kaya't mat nadadakas ang mapasama kada kayo.
Bye-bye, anak pala. Kaya't ko pa'y nga ipapas ni Mang Bantay, itinanunday ni Papa. Titantun makita iti kaanuman. Naranggas ti tao ang nangaramit kan ko anay ti kasti. Maawatak tirik na mo, mama. Nasakit para kada daytoy ang napasamag. Sige. Bantayan tapay nga rod ni Papa. Nga magawid tanton intun madamdama. Amangan ngamin, nukulat nagtudo. Sir Lito, adtuyon ti kapiyo. Agkapi kayon, sir. Abangan ngamin no lumaniis to'y kapiyaw. Pidi sumlatan ni talamisang kat panawan na kon iti salas suma. Sir, adda ko madamagag numabalen, sir. Anya ka niti damagan. Sige, damagan mo kat panawan na kon ditoy. Kwa, sir. Damagag ko ma. No talaga nga awan amuyaw iti pan nakapapatay ti kamsatiyo, sir. Tingay asawa ni Ma'am Marga. Apay akas ta ti damagan. Mabalin ka di ka makibibiyang. Awan ang mok iti na ita. Hala, panawan ako. Pamanganan niya pa iti maramit ko kay nawatam. Uwan, sir. Panawan kayo nga rudan dito'y sadas. Ay abandak tulatan no adda pa'y masapulyaw. Atuyin ti ka nampit. Inyagan kan dito'y hardeng. Kaputa masadot ka ngamen nga umay ijot ni Sina. Ay abandak tumalaang. Diyan manak ka, manang simang. Nagsimpot kayo latakan niyo. Nauray amuyo ti maging ugali. Katuan, Mike. Anyangay nga ron. Talaga kastaa. Mangan kan. Diyan manak, manang. Apay ka di akay kayat mulatan ti agtungtungpal ka ni Sir Lito. Nauray amon matadakas ti aramid na. Kastamot tandag iti papaaramid na kan ka. Apay, di ka mabutang, Pit. Manang. Dakay ti baybayad na kanyo. Isarding tayo na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Ang mga numangag na tayo ni Sir Lito. At makalupay. Ala nga Rod. Sige nga Rod, mangan kan. Panawan kan dito'y hardeng. Inakpay iring pas dagiti daddo mga araramidag. Adda kayo matgayam dito'y salas, Madam Linda. Apay, saan kayo kadipay ang makaturaw? Rabiin, Madam. Bye-bye anak pailaan dito, Simang. Umuna kalatan ang mapanmato. Siya kung di makaamo dito. Kaya't ko pa'y di makapagpanunot ang naimba. Uray diyo ibaga, Madam. Amuklatan no anya ti pakariribukan niyo. Pasensya ka no uray si kakak mairamraman, Simang. Talaga namin ang mariribukan. Gapo iti dakas nga aramid ti asawa. Tsak amon no kasano atong narak. Siyak mo tinakas no aramid at tikasta. Tauray asawa. Amok asaan abumdan amang dangran kanya. No kontra ti aramid na. Maawatan kayo, Madam. Ang sapay la kumaa. Tama ka amiris ni Sir Lito. Sakbay amala daw ti amin. Day tamot ti kanayon nga idaw-dawat ko itinamarsuan. Di kay agdanag, Madam. Tulungan kayo nga agkararag para iti dayta. Sige nga, Ruday. Hintayon maturaw. Amangan no agsakit kayo, no mapuyatan kayo launay, Madam Linda. Amok ka dito'y abudega ti pangiduldulingan day di Papa kadagiti armas na.
Masapul ang masapulak dagijay. Tadangijay nga armas ti aramatag. Amang sapul iti hustisya. Para iti day di papa. Ay. Papa. Ibalas ko tinapasamakan ka. Ibalas ko ti panang papatay dagan ka. Ikarit day ta. Sa anak ng agsardang. Aging gasaan ko ang masapulan. Tinang pataykan ka. Apay ka di api na ayaban nak dito'y hideout, boss. Anta ka di manin ipaaramid mo kanya. Walpit. Ibagam ka na giti kakaduwam tag sa Canada. Kaya't ko kay patong pal tinabayagan na plano. Sa kupag tinalawa adaga tinatay na kapsal ko. Lugas ka sa loob. Sakton ti kalawaan itinagadi ti lugar tayo. Boss. Kasanon ni Peter. Sigurado asaan nga umanlugot mo sa kupan nyo ti dagada. Sana na niya tao tila pwede ti plano, Pit. No mapasamak ti kasla. Isarong luyo apatayan. Tapno awalan makatubang ka na ti plano. Nawatan ka ni. Wan, boss. Kasaritak ton dagiti kakadwa. Tapno planuan mi ti rumbong ang maaramid. Sige nga ron. Manawan kang dito'y hideout. Sige, boss. Urayik dito yun, dagiti kakadwa. Kat kasaritak pa'y ida. Sumarunuak ton, ije mansyon. Anya ti plano yu ita, mama. Awanan day ti papa. Maikawak iti kaawan na. No ita, awan pa'y mapanunot ko, iho. Ngamkit di, aywanan ta dagiti imbati na ako kalaglagipan kanila. Nang runa ti rancho, gayan dagiti tarakan ng agdudo maading ko. Wan, mama. Di kay madanagan. Apaman amalpas ti plano ka. Tulungan kayon to ang mga ramid iti dayta. Anya a plano ti kayat mo as kumani ko. Maamuan yung tumutlaang, mama. Ngam no ita. Bay-bay andak kumapailaran. Kaya't ko aplanwan ana imbag. Sakbay nga ipatungpal ko. Am-amo kauna yan, anak. Iso asapay la kuma. Taday ta plano. Kat plano para iti pagsayaatan ti biyag mo, anak ko. Uy, sigamot gayam-gayam. Ala, sumra ka ah. Agyaman na, gayam. Umay ka. Ala, agtugaw ka. Ita, anya ti gagaram. Api dinanon nakpayan diti pagigyanak. Amok ang matulungan na iti kayat kong aramidan, gayam. Kaya't kung amin asapulan ti hustisya para kan ni papa. Huh? Matulungan na kadi, Mario, gayam. Anya ti kayat mo nga itulong ko kan kagayam. Sige, ibagam. Basta ka baulak, ipay ko. Gaputa kayat ko mutla ang amagunod ti hustisya para iti amam. Amok nga di ti among maipapan iti panakiranat. Kaya't ko kumati ang pasurukan ka, kan kadagiti kakadwam. Tapno adda mausar ko, apang laban kadakwada. Awan parikot, no kayat mo ti makasurusuro. Kasaritak dagiti kakadwak. Isuro da ka, no daigta ti kayat mo. Agyaman ako kasta, gayam. Kaano tayo nga rod amang rugi? Agdalusak man ket di dito silid ti anak. Naglukon da dya katarulong. Nakaruglugit matlaang dito silid na. Maura imbagak ang masapul adalusan na nga inandaw. Nagado nga igam. Anya ti pangaramatan na kadagitoy.
Diyos ko, lawlawagam ko mati panunot ti anak ko. Dakasamatan ti mapampanunot na nga aramidan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, kasta unay ti ladingit dagiti agina, ada Peter ken Marga. Gapu iti pupusay ni Don Ricardo. Gapu iti dayta, ingkari ti baro abalsen natin ang papatay iti amana. Kalpasan ang naitabong ti Don. Kinasarita ni Peter, tilakyen agayem na, tapno agpatulong. Iti sabali abangir, naklaat ni Doña Marga, gapu iti nakita na iti siled ti anak na. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Diyos ko, lawlawagang ti panunot ni Peter na anak ko. Nakasabutan ti mapampanunot na nga aramidan. Apay nga ano ti igam di ti silid na. Mama, anya ti aramidan nyo dito silid ko. Anya ti kaya't asawan na gito'y nga igam anak ko. Mama, pangsalaknib ko lang iti bagik dagita. Kaya't ko ti makasursuro. Isu anapanak iti ayanda Mario agayon ko. Pang-aasin, no anyaman ti madi apang panggapon, di mon patuluyan. Mama, unasan niyo kumanday ta panagdandanag yo. Awan to ti dagas ang mapagteng ko. Gaputa awan ni madi apanggap ko. O anya, talaga ka di desidido kang magpaisuro iti self-defense, Peter? Undayam. Talaga akayat ko ti makasursuro. Tapno anda pang salaknib ko iti bagik. Sige nga, Rod. Agsagana kan. Isurok amin kan kati amin nga amok akit at ipan nakirangot. Agyaman hak, gayam. Wala. Ginana tayo pa eh. Sige. Mariknakmat nga agpaisong ti bannog ko. Nga may ruwamak tulmatlaan. Saan ka di? Talaga akas ta ti damo, Peter. Gayam. Among ka di. Dahil di matla pa pam tinagisuro kanya. Ngampod no ti kunan. Mailuwam kan tumatlaan. Ragsa ka nak. Namin. Nabi ka pa yan nagsanay. Adun dagiti nasusurong. Mabalin mo ang maaramat dayta. Na masalak nibam tibagin. Agyaman akan ka, gayam. Gapukan ka. Mabalin ang matungpal ko dagiti plano. Huh? Anya a plano ti kayak mo asawan? Talaga ka di adisidido ka amang balas ka dagiti ng patay iti amam? Kasla maawat at ti kayak asawan ti panagsinlaay mo. Ngam saan arumbang nga ikabil mo dita imam ti hustisya gayom. Gayam. Kaya't ko asyak amis mo ti mangpukaw. Iti nangutan iti biyag day ti papa. Biyag ti inutang na. Isu abiyag mo't marud ti singarkan ko na. Isu ka di anag paisuro ka. Iti pan nakirangot. Huwag ganyam. Talaga akas ta ti plano ka. Kasta ka di. Dasaya ta si Mangtut kan Peter. Amo ka di ang nagdanag.
Kaputa itala ang analadaw ka anak kaawin. Sa dilo ka di tinagkakwam. Pasensya kayong mama. Ngam saan kayo kuman nga agdandanag, no kasto'y maladawak nga agawid. Naggapuak iti ayan tigayam ko, mama. Nagpaisuruak iti panakilaban. Tatno adamot pang salaknib ko iti bagi, no kasapulan. Amamukan ipo. Amuk akayat mo ti agibanas. Husto akani. Pasensya kayong mama. Ngam saan dak amalapdan iti kayat kong aramidan. Pangaasim iho. Diyak kaya nga na mapasamak kang kamagi. Ngam mama. Kayat ko amaadaan iti hustisya. Ti inaramid da iti daydi papa. Pangaasim. Diyak kaya't amapukaw kamat kanyak. Saan ka kumandagibalas? May ama nagiti otoridad ti makaambo iti pandakasapol ti hustisya para kendi papam. Pangaasim ko nga, Peter, anak ko. Anya ti aramidan yu dito rancho, Uncle Lito. Apay aman mandaran yu dagiti trabahador dito eh. Awan bibiyang mo, Peter. Maripo dita. Siya kong timang imatonit na ti arancho. Kaputa sakmot at talaga ti akin kuka. No kayat mo, ipakitak pa iti papeles sa mga panagnak iti na ito. Anya? Talaga ka di nga aguman yu ti rancho day di papa. Saan ka di analpasan ti panagbingay yu kadagiti sanikwa? Nga imbati da lolo kan lola? Di maam mo ti sasawam. Ala, pumanaw ka dito'y kaputa awanan karbangam iti dahito arancho. Talaga agamrod ka, Uncle. Sige, sakupan yu ti rancho. Nuday ta ti pagragsakan yu. Talaga ka di anagarin kan ka ti kinaagong, Lito. Apay nga uray ti rancho day di kapsat mo. Kat kayat mo pa'y asakupan. Adayo analawlawa ti dagam ngem iso. Gaputa ison ti nagpabus mo eh. Sa ita. Sumardeng ka sa manaw dita. Di mo ammo ti ibagbagam. Upuntawan ambom karag iti mapaspasamak. Ngem Lito. Maasyan ka kumamot iti pamilya ti kapsat mo. Nangruna iti anak da. Apay, saan ka di anapatigkan ka dagiti mismo akakabagyan? Sumardengkan ko na! No di ka pala sumardeng, makaraman kan kanyak linda. Makaambo ka nga rod. Ngam sapay la ko mga rod. Ta saan munto apagbabawian ti kastoy nga aramidam iti mismo akabagyam. Madula amin ang iti nga ibagbagam. Wala, panawan na kung dito isa. May amakabil ka. Adoy iho, uminom kay ti danan. Agkang makakumalahon. Siyakto ti mapan makisarita ka ni angkan mo. Agyaman ak mama. Ngam panagpunak. Saan na kayo adang ganday di ataw? Nagarin ti kinadagas iti puso na. Gamrud at talaga day di akabsat ni papa. Peter, ito. Isu apa kawanandak mama. Ngam talaga abalsak day di ataw. Patsik at talaga. Nga isuti akin nakam itikas dyan napasamak kan ni papa. Ngam awad pambanatlag tayo, iho. Nubilang pudno nga iso. Baybay-an tayon adagiti otoridad ti mahilutan. Isudan ti mangsapon iti hustisya para iti daydi papam. Pangaasin, di mon patuluyan no anyaman ti panggap mo. Diyak kaya't amay sagmang ka. Diyak lakit ni kamalan no adada ka sa mapasamakan ka. Anya dararambidem dito solar ko sa kamar ka. Pangaasim ko mamat manong Lito. Di mo sakupon ti rancho.
Gapot adayumot ang nalawlawat itawid mo adaga. Ngam iti day di Ricardo nga asawa. Ipabustoy mo ba't kuman iti kanakam tinabatbati asa ni Kwame. Kumanaw kan dito eh. Di maammo, di magbagam. Alalak lang, di talaga para kanya. Makita mo na ito eh. Dahito iti pamanagnak, ngayon nila ako ti kabsat ko kanyak dahito apaset tinaga. Anya, saan po doon na ita? Saan nga aramidan ni Ricardo na ita? Kan ba isa, apay ko mga ilako na kan ka? Idinto tada ni Peter apang ipatawidan na. Gapo, ta sana napatag ti anak yukin ko na. Kwarta lang kinapatag. Dahita tinasakit a kinapudno, Marga. Sana po doon na ita? Di mo ko madadaanan tinapintas ka imahe ti asawak. Pag-aasim kumamot manong. Awarte monti kinapudno. Rupat kwartamot lang ti asawa. Uston, manong. Di mo kumamot bastusan tinatayan na kabsat mo. No di mo kaya nadenggan na iti bagbaga ka kinapudno. Kumanat ka nito. Di na pagpungtutan. Naputa di mo ammo no anya ti kabaalak na raminan. Nabatam! Kasmula na sukaanin apasayan day di Amarga, boss. Apay, anya timbagam kan ko na. Nagiti muno. Impakita ka lang mati peke a dokumento. Amang pagbaga ngayon lang ako kanya kampay ide. Dahil delikado kapsat ko na iklaransyo. Apay, saan na ka di amadlaw apeke dagiti dokumento yo, boss? Andito ko lang. Apay kumaman lang na. Kung paaramid ko nga ron, akas na legal. Kung kaslapod-pudno na iti papeles. Talaga saan ka nagpampanunod? Boss. Halaki din. Nagsagana kayon kanagiti kakaluam. Aday paramot ko ka na kayo. Tiyak kaya nga dalapad. Iti panang gam-gam ko iti dahil pasat sa likwa. Dahil kamsat ko. Uwan, boss. Talagaan na laing ka, Peter. Alisto ka nakasusuro ah. Panag ko na, kabaalamon ti makirangot. Agpayso, gayam. Wan gayam. Nukas nga rod. Kayat ko apadasan ti kabaalak. Mabalin ka di atulungan nak. Ah, anya ti kayat mo asawan. Kayat mo ka di ti makidwelo iti maysa akadwa tayo. Kasta nga agpayso, gayam. Kayat kun arugyan ti plano. Isu ang masapul ang makasursuro ako. Awan parikot iti dayta. Sige, masapa kanto inton bigat. Kadwelom ni Marcos. May saray jay kadagiti kasiglatan iti grupo tayo. Talaga ang masubukan inton bigat. Nukasan ti kabailam. Di kagdanag. Buyag ti pa nagduelo yo kan ni Marcos. Agyaman ak unay. Gayaman. Adtuyin ti kapiyo, Sir Lito. Idisok dito'y lamisaan. Kala, panawan na kong dito sana sa simang. Ngam, adapay ko madamagag, Sir Lito. Anya ka di manon dayta? Ang mga numadadaal man ang tiyagsapak. Di kaya't mo adamagan kanya. Eh, kwa nga minsar. Masyanak namin ka ni Madam Linda. Isu ti apektado kadagiti mapaspasamak. Anya kanya talaga di kaya't mo adamagan. Damaga mo. Tapos makapanaw kamot nun dito, ayan ko. Ay, Sir Lito, talaga ka di nga awan pa kay naigan yaw, iti pan nakapapatay ti mismo akabsat yaw. Anya? Kaya kulaang mo't ama-amuan ti kinapudno, Sir Lito. Kaamom kabibig mo sa Ay, awan na mo karagita sang samsunam. Wala.
manawan ako dito sakbay ang makaungetak. Sige na ron, sir. Aya bandak tulatan no at dapay masapul yaw. Darasem ti pumanaw, daamangan no makabilkan. Makapasurong ka ang babaunan. Manakibiyang. Pangaasim ko, mahal dito. Di na ko mamusmusan. Ibatang titakyang ko. Masaksakitan na. Panyatimbang bagam na sinadya katulong, ha? Apay ang nagado, nagitisalsalod-sunan na. Awan imbagbagakan ko, ana. Tanya ko mamati ibagak. Sigurado lang na awan na nakamat mo kanwana. May papan itinabang. Pero saan mapilit anak ang mangipaknikan wana. Pangaasim, Lito. Awan amo ni Simang. Awan apulos nga dakdakamat ko kankwana. Maipapan iti panang ketel mo iti biyag ti bukod mo akabsata. Gapu iti kinaagom mo. Sumardang ka man namang isang sawag iti na ito. Ano di mo kaya't anayunak pa'y? Papa, kailiw kayo unayan. Malaglagip ko. Dagiti kinaragsak tayo kada mama. Hindi si bibiyag kapay. Naulpit ti pada ataw. Naranggas na ungay. Gapula ang itis ni kwa. Maiturog dati pumatay. Ngam ikarat manan kada kayo, Papa. Sa pulag ti hustisya. Masapul ang magunod mo dayta, Papa. Kudak tupay ka. Gada ka man dito tanunday di papami. Mama. Kailiw ko ni Papa. Kaya't ko ang marik na ti presensya na. Si bibiyag kumapay ni Papa ang gaita. No saan aga po iti kinaranggas ti pada tao. Agpapan kanya, iho. Nung saan akayat ni Papa nga agpulkok ka. Amok akayat na anapintas ti pagbanagam. Rumbang ko mga ituloy mo mutlang ti agadan. Saan arumbang nga agpaidagal ka itiniday amarikrik nam ita. Di ka tanag, Mama. Ituloy kong tumutlaan ti agadal. Apaman ang magunod ni Papa ti hustisya. Ricardo, noon na ka kumaita. Tapno doon tamang tarabay di ka kaisunang anata. Nagranggas gamin ti pada at tao. Asaan ang makon kontento iti adan kan kuana. Diyak ipalubos at tagikuan latan ni Uncle Lito ti radyo. Nagrigrigatan daytoy day di Papa. Isu arumbang ama isubli kada kami kan ni Mama. Hoy! Ang yater aramidam dito si Kang Peter, ha? Oh. Nalipatam samutan asaan yun ako kwa dayto arancho. Awan madi nga ramidak ditoy. Sumarsarong karaklaan iti rancho mi. Tagtagainap kan sa boy. Saan yun ako kwa dayto arancho? Kukan dayto ni Buslito. Kukwami daytoy arancho. Ibagam dayta iti kriminal nga amom. Hoy! Ang subli ka ditoy! Sarsarita ka may lang! Takrop! Saan pa'y nga itati panawad mo, si kaalakyan? Masapul nga isaganaak ti amin. Panya, may nagbasak-basak iti rancho ni Peter o nampit. Uun, bus. Kaslad da sa bali ang pinsar na. Madlaw akagura na kayo. Awan bibiyang ko kankwan. Agsagana kakit di. Tanag kam-kamali. Sumarunon iti amana.
Anya? Maituradyo mo ipapatay ni Peter mismo akaanakan nyo? Bon! Katsanlangan nagkaputamali. Di napadpadasan akong traan dagiti pagayatak. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaungat ni Lito gapu iti panagsaludsod ni Simang. Maipapan iti ipupusay ti kabsat ti Don. Iti sabali abangir, kayat apadasan ni Peter ti kabaalan na. Gaputa talaga akayat nan ti bumalas. Iti panagsarsarita dapit kan Lito. Nasa utilakay, akabaalan na apokawan dagiti manglapad, kadagiti plano na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakabutbutan kayo gayang, boss. Agasang ngay. Talaga ang maituradyo. Apay nga rin nag-isam-isam ka. Ikaw Rumbala nga mabutan ka kanya. Tanutob ngaram dagiti pagayatan. May turid kamay apatayan. Boss Mat. Apay kumatog nga rin kayo ngay. Gano nagdakil tibay-bayad yung kanya. Kas makanuan nyo. Para may dak-anin na ibilin nyo, boss. Hindi kay kadagdanan. Rumbala. Tapno sana masayang dagiti ibay-bayad ko kin ka. Nala. Bantayan nyo ti Rancho. Ang mga lumapan man na nagbasak-basak na ya Peter dyan. Awanan karbangan na ama panigan. Kaput ako kuha akong dayay kat sandan ang mabawi pa eh. Naita ti ibagam ken kuha na lumakita manan ni jay, ha? Uwan, boss. Ibagak to day takan ko na. Nuumay tumanin ang basak-basak ijay. Naisurok amin ang dagiti amok maipapan itipan na kirangot, Peter. Kaglawan ka. Gaputa, listo ka na kasurong. Agyaman nak iti amin at tulong mo, Mario. Kad, anya ti planom. Patuluyom ka din ti panagbalas mo. Huwag gayam. Kat uray laplap dan nak ti inak. Ituloy ko ti planok. Lumabalin. Diyak ko makayat gayam. Diyak kayat ang maisagmak ka. Ngam amok, saan ka matlaang amalapdan? Iso akayat ko nga ikuyog na kadagiti amin apagnam. Anya? Ngam amangan mo mairang-raman ka. Delikado ti kayat kong arangidan. Kayat ka tulungan. Nasingad ka kanyak. Iso nga umanugot kan at tulungan ka. Diyak kayat ang maisagmak ka. Naawan man lapulos maramidak mo. Diyak la ko makayat nga adda mairamraman iti kayat kong aramidan. Kamala, umanugot ako na kumuyog ka kanya. Kat agyaman na, gapu iti ado at tulong mo kanya. Gayam. Talaga naglawa day ti Rancho. Mairang naranod kami met kadagiti kakadwa. Nakaputa makaila ko kami latta kadagiti dingon. Asan amad-madlaw ni Boslito. Tayak animbag. Ang mga nuumay manin ang basak-basak dayje a Peter ditoy. Naimbag abigat mo, Marga. Kastamot kan kalinda. Sobra ka pa Uray sa anan. Kayat ko lang tagkid daw iti pasensya. Gapo iti inararamid ni Lito kata kayo. Mabain ako na ang pasensya kayo. Gapo tawan apulos maaramida. Di ka agda naglinda. Aklinda. Pudno akagurak ki asawa.
Gapo iti kasjay nga inaramid. Ngam saan ka akarangan. Gapo taambok asaan mo nga ayunan ti madi nga aramid ti asawa. Husto ka. Kat sapay la ko nga. Taagbaliwan ti asawa. Sakbay amaladaw ti amin. Uwan nga ron. Amo naman umanga ikonsidera dagiti tao ang maapektahan. Gapo iti kasjay nga aramid na. Naagom launay no maipapan iti daga. Husto ti ko na. Katam mo kasan alimad kada kayo ti panang sakop na matlaon. Kadag iti daga anayabay iti dagana. Pilitan na nga ilako ti akin kukwa. Nga uray saan nga umano ko. Sapay la ko mga. Tama ka amirisan ti asawam. Ita, tanasama pa. Ala, mangan kayo laan. Ado dagiti makan nga impaisaganak iti babaunan. Agyaman ak, Auntie Marga. Mama, kaya't puti agpakada-kada kayo. At dapag nami kani Mario inton rabi. Sa din mo, ipo. Rugya kong ti agibaras, Mama. Ha? Madanagan ak para ka, ipo. Kasanong mo? Di kay madanagan, Auntie Marga. Diyak ipalubos ang maisagmak ti gayim ko. Agyaman ak, Maria. Ikarim nga rod kanya, kadi mo baybay ang tigayem mo. Diyak kaya't nga dadak sa mapasama kada kayo. Wan, Auntie. Tulungak ti gayim ko. Aginggat ka ba ulang? Naibagnakit din. Taada ka akad kadwa ti anak ko. Timing ti isasangpot ta di ti Rancho Peter. Madama ti panagiinom dagiti tao ni Lito. Iti saan unay nga adayo di ti Rancho. Unarod. Ha? Kumita ka iti enda. Kasla pumanaw dangtan dito eh. Nasaysayak manan no kasta gayo. Iti kasta. Siguradong awan makakita iti daytoy nga aramidan ta. Well, kat urayan talaang ang makaadayo da. Tapno saan da ang makita adagos ti panangpuur ta iti rancho. Ita, awanan pa kairanudang iti daytoy a rancho. Akom. Gusto ka gayo. Gapot addo mako amin ang dagiti adda ditoy. Ngam, sayang. Naduma po dagiti adda diti rancho gayom. Saan nabalin gayam? Tinasken. Agnakam dayjay nga agum alakay. Bus Lidong! Bus! Oh, Oh, anya ka niti umay mo ibaga si Kapit. Papayakas na kilang anyat pakadanagam. Bus! Saan kayo kumaamakmakmaat? Ngam ti rancho, napuuran. Kat awan apulos na isalbar. Di mapu amin. Anya, kasano ang napasama na ita? Pasino ti akinaramid? Saan mi nga mo, boss? Ngamin, hindi makita mi. Dakil una yun ti apoy. Wah! Pakon serserbi yung agbambantay. Ala, amuan nyo na sino ti akin aramid iti na ito'y. Kat apaman na maamuan nyo. Patayin yun. Nalawag. Uuwan, boss. Sige nga, Rod. Agpaliiw kami iti aglawlaw. At pakawanin da kami ko, mga boss. Ika rin. Maamuan mi matlang. No asino ti akin aramid iti daytoy. Agtidnay kang arunan! Oh, sino kinaturan na mga kalaban kanya ka? Makapatayak manen nukas kasano. Madam Linda, nakabutbutang ni Sir Litang. Kasla kumilaw dagiti mata na itay. Kasta unay ti pungtot na agapo iti impadamag nipit ken kuana. Uwan nga rod si Mang. Umay ka, sumraktan iti silid. Bye-bye antaidan dito eh. Uwan, madam, intangarudan, mabutang nga ka talaga. Sige, sumrakan iti silid mo. Kat isiram tiri daw. Siyak mo.
Mapanakon iti siled mi kanyulito. Agpamarangak ang nakatulog. Tapno sa anakon ang mairamraman ina. Mario, agkapeta pa'y. Sakbay ang mapanta maturog. Ano na? Kiyaman na. Naglaing kagayam ngagtimpla iti kape ah. Di na kun pasablugan, gayam. Naing baglakit din. Tabaligi ti damo a plano. Sigurado. Kasta unay ti pungtot deji alito. Sigurado da ita ah. Iso nga agpalami istapay laeng. Masapul anaan na dagiti garota. Tapno saan da ang makadlaw. Anya, pada ka din naamuan nyo. May papanitipan na kauram ti rancho. Awan pa'y boss. Uray dagiti pulis. Awan mo't lang nakita da nga uray anya nga ebidensya. Basta ti kunada, ni kagara ti amin. Sinigurado da ang mapuuran amin dagiti dingun tapno saanen apag numaran. Dakal ti pamatik ada ja Peter jakin aramin. Iso patayin nyo langan. Saan nga iso tagbalin as siit iti dalan ko? Ariglado, boss. Kasaritak dagiti kakadwa. At ipatungpal mi day tang abil, no? Nung kasapula kon ti umuna abayad, boss. Dakalan ti sweldok adiyo pa'y na ito. Anya, agreklamo ka kadi, ha? Kaya't mo tadya kon ito di kwartam. Sana, boss. Masapol ko mga nagkikwarta. Kasapulan nga po ito. Gaputang masakit tina. Nang nagyo ka day nga imbilin ni Sarlito, Madam Linda. Nakabutbutang. Ang mga nuintun sumarunog at siya tunti ipapatay na. Ala, pagkalma ang reklamo si Mama. Sige, sumrak ka pa lang iti silid mo. Ang mga numakita ni Lito ti kasta a reaksyon mo. Kat madaksan ka pa. Siya kunti makaamong agrason no sa pulan na ka. Sige, Madam. Mabutbutangak namin na talaga. Ala, panawan kayo pa dito. Sige, si Mang. Kaanon to nga tati pa nagbaliw ni Lito nga asawa. Talaga ka di atim mo langan ti kinadakas na. Oh, Mama. Apay amalmalday kayo manen. Adda ka di parikot iti negosyo tayo. Awan ba't di? Ngambalaglagit ko lang amin ti rancho. Napatag unay day ti arancho iti day di papa. Ngabita, awanan ka data. Saan tan amabawi pa eh? Di ka egdanag, Mama. Marikriknak. Masubli tayong tumatla ang day di arancho. Anya ti kayat mo asawan, iho. Pasensya kayon, Mama. Ngamrinugyan min tinagibalas ka ni Mario Idirabi. Anya ti kayat mo asawan, iho. Inuram mi ti rancho. Kat sinigurado ni nga awanan pagmumaran ni Uncle Lito kadagiti tingon ijay. Anya? Apay ngay narami dyo ti kasjay. Kasano nun ay sagmak kayo? Kasano nun na nakakita iti kasjay nga inarami dyo, Peter? Awan rumbang apagdanagan niyo, Mama. Awan tao, idi inuram mi ti rancho. Madandanagan akka po iti kasta nga inarami dyo. Ang mga no pakaisagma ka dyo ket di mo ti panagibalbalas yu akasta. Di ka agdanag, Mama. Kanayon nga ganan nadag. Para kada kayo. Ti kayat kulaan ita. Ket ti magunod tayo ti hustisya. Para iti day ti papa. Kaya't kumot day ta iho. Ngambayan tayo kumandag iti pulis ang mga ramid iti trabaho da.
Hoy, bakit si Mang? Igawan naman iti ka na darasam. Nabanugak sa pagsirbian nak adagos. Nukas to'y asumang putak, ha? Nagalas ti ugalim, Pit. Sikan ti mapanmangala iti kanem gaputa at damat imam. Anyo? Ah, ay no! No saan ka la a babae? Inridis ka kuman. Ha? Nakman la mangalan iti ka na surungkon. Rumbang laang, gaputa at damat imam ang mangala iti kanem. Anya ka din paspasabang kada kayo. Si Mang, apay, agap-apa kayo. Kasano, kat nagalas ti ugali ni Pit, madam. Awan pa'y magunggo na nga daitsura na. Oh, apay. Adda ka di, panaggustom iti may sa atong doy, iti may sa adakas a tao. Ay, awan, madam. Iti anya ko maaga po agkursunada iti tumboy nga. Numabaleng. Kaya't ko kumamat nga agbalbaliw ni Pit. Sakbay am ay sagmak. Oh, sapay lako ba? Tano agtultuloy anilito ti agbalin nga amo na. Awan lap ang bukod no agbaliw pa'y ni Pit. Papa, adda at manan dito'y tanam mo. Kat ulitak na ikarikan ka. Siyak timang sapul iti hustisya. Iti pan nakatay na. Jak ipalubos asaan nga agbayad dagiti ayo anang patay ka. Ikarit na kita, Papa. Gayong. Gawitan. Sunod-inutan. Narigat. Numasik-nutan taonay dito. Mabit lang ng gayam. Kaya't ko pa'y nga ipapas tinalaos aladingit ko. Kailiw ko launa yun ni Papa. Kaya't ko nga ipapas abantayan itatitanong na. Maawatak tirik nang. Gayong. Alang arod. Ibagam tulatan. Kayak munti agawid. Agyaman nak iti panangkuyog mo kanyak dito ay. Gayam. Talaga, amapang namnamaan ka, agayam. Partakan tatimag na, Mayo. Pasensya ka na. Narabyan tamot na nagawid. Ngarod gayam. Numagaan na talaang. Ang mga nuada makasipot ka data akabusor. Ada kabusor, Peter. Agalibtak ka. Ang mga nulibatan data. Anya ti aramidan ta. Kaslado dagiti kabusor. Kanibusanan tan samutin. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetayo italawas ang napauluhan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasan ti panangisuro ni Mario ken ni Peter agayem na. Kasta unay ti panagyaman ti baro. Gaputan nakasursuro da itoy, no kasano ti lumaban. Gapu iti dayta, nabukal ti may sa aplano, dagiti agpagayam. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dayjayan ni Maria laki. Nagparta ka ting maray. Kaslapod puno lalaki. Aglingid ka na imbaga.
Labanan mi dagito akabugsor. Di ka tignay iti dakas, Peter. Umay ka! Di naktungan niya! Siya ti manggudas kan ka! Takrot mo kayam dagiti kakadwam. Awandan, pinanawan da kan. Ibalod da kan ni Peter. Ipatulod min tulaangon ti bangkay mo, iti amom. Gapot agudasan da kamutun. Anyang! Ayop kayo! Kaya't kung maibagang kada kami, apay asinanab da kami iti dalan. Asino tinangbilin kada kayo? Ang bibiyang mo. Diyak kaya't ngaibagakan ka. Yeah! Ah! Talaga ka diyan natangkan ti ulam, ha? Wan karbungan nyo amang tong pakanyak. Magsagana kayo, kiti. No makarok atak dito eh. Balsan kayo. Tikunang ka di, kat makapanaw ka pa dito ya si bibiyag. Anya ti kayak yu asungan, ha? Patayin da, kasta ka di. Kapilitan na kasta. No, di mo ibagatipod no kada kami. Anya nga min ti kayak yu amamuan kanyak, ha? Asino tinangbilin kan ka, asano benda kami? Awan, siyak lang. Ipaturong mo ti paltog mo kunkwana, gayam. Kita at man itatiturag mo. Mapingin paturong mo kanyak ti paltog mo, ha? Pangasim, awan pa'y asawa. Patayin na ka din. Nudi ka agpod mo. Pabatakot ti bangabangam. Anya ka di ti kayak yu amamuan. Sige. Damagin nyo, tasong batak amin, basta mo. Asino tinangibaon kan ka, asa na benda kami itigayam ko. Kan anya ti plano yo nga ramidan. Ni Buslito, kaya't nakangay papatay. Anya. Talaga adakas dayjay akabsat daydi ka ba? Di na ngamin kaya't nagdagbalin asiit kadagiti amin a plano na. Kut, sumursurot ka kadagiti amin adako sa plano na, ha? At dapay may sa akayat ko nga lunang kanya. Uray saan mo nga ibuksilan. Amukon ti kayak mo adamagan. Ano? Lunakon kan ka. Da kami tinang patay iti day di Don Ricardo nga amang. Kat ni Buslito tinang paltog kan kuana. Anya? Lukas ta. Patayin kang narode. Ay, saan, Peter? Saan, Peter, gayom? Di mo patayin ni Pete. At dapay pakairanudan takon ko na. Maya. Masin, Peter. Hindi nakpatayin. Nagtalag kayo kanya. Tulungan kayo amang balas kini Sirlito. Kagurak ngamin daging amok. Di na intad dagiti tangdan ni anang aramid ka dagiti amin ng patrabaho na kada kami. Agpaiso ka di dagiti nga ibagbagam? Wano, luklukwan na kami laang, ha? Saan? Pudno dagiti ibagbaga. Mamati kayo man saan. Mayat kayo at tulungan. Ngam apay nga ramidam ti kasta. Kalaban da kami, saan kani? Kaya't kunti mga barwanan. Diyan kung maanusan dagiti aramidan na kanya. So kaya't kumit lang abalsan. Sapay kumatapod mo dagiti ibabagan. Tanulukluk mo na kami lang. Di da kan pakawanan. Ngun, Peter. Manamnamayo ti tulong ko. Ngamkas na ibaga ni gayam, Peter. Nulukwan na kami. Dasan da kan. Di kayag danag. Dakil ti maitulong ko kada kayo. Agtalag kayo kanya. Kaputadya kun kayak ti sumurot iti amo nga awan matakder na sa una. Lito,
Apay, adi ka pa'y lang mapanbato. Anya pa'y lang ipadpadaanam dito yung paraanan. Rabin na. Awanan bibiyang mo'y kinaitalin na. Ala, kumuna ka na mapanmatulog. Hindi na pakasigurap ito. Bueno, adda ka di manan impaaramid mo ama di kadagiti kakatuwang. Husto ka di. Anya, sumardeng kan asmanaw. Talusan makaungitak manan ken ka, at makabil ka manan. Talagamat ngamin nakastaka. Day talaan ipagragsaka. Timang pasakit iti padam a tao. Managim bubukod ka. Gaputa uray siyak nga asawa. Maitured mo adangran. Nagkagaya masan ka sumardeng asmanaw. Kaya't mo kagitan na yung nakpada ito apan ang tumpakin ka, ha? Naranggas ka dito. Awan apulos pateg ko kan kakasasawa mo. Sige, ipapas mo timang dangran kanyag. Awan at talaga ti pateg ko kanilito. Una yun tigas taalangayo, madam. Mabiglaang agasak dagiti kambuol yaw. Kastamat tan dagiti lemat itong paditarupa yaw. Agyaman ak sima. Naimbag ka kahit tamasyan ka kanya. Wen madam. Sino ba't nga iti saan amasyan kada kayo iti kastaalangayaw? Ay, mabutengaksan nga agayat. Amangan no kastanto umat ti ugali ti matumpungak alalakay. Si Mama, nung makiasawa ka duman, kita ang dyan nasingpat atak. Tapno saan kanto akakaasi na awatam. Wan, madam. Adda iti ikot yung ti tao ni Manolito. Nagkasano ang napasabak na ita. Natiliw ni Dirabi, Mama. Pinagpangdukanda kami iti dakas kan ni Maya. Ngamsandaan ang daligi. Anya? Peter, iko. Isardeng yun day tangar aramiden yun. Ang mga nuda kayo to ti dakas. Tinasayaan. Pumanaw talaan ang diti lugar tayo. Umadayo tapayahan. Mapanta iti lugar nga awan makaamu ka data. Sa anak a pumanaw dito lugar tayo, Mama. Aging gaasaan tayo pa'y anagunod ti hustisya para ipitay ta papa. Ikarit na ita, Mama. Ngam delikado ti biyag tayo dito'y. Ama gano'n ito nagangay. At natamutan ti mapukaw. Diyak ipalubos ang mapasamak ti kasta, Mama. Ita ka di pa'y nga amukon ti kinapudno. Anya kinapudno, iho? Amukon ti kinapudno. Maipapan iti pan nakapapatay day di papa. Kat day tati isa kulak iti hustisya. Diyak to agsardan. Aging gaanawaya pa'y laong ti kriminal. Asino tinagaramit iti day chay? Kasano ang naamuhan? Inaklon ti tao ni Uncle Lito, Mama. Nukasta, isuko tayo laangan ka dagiti pulis na diya tao. Katisudan ti makaamu. Diyak kaya't amadadal ti masakbayam gapu kadakwada. Pangaasim ko, Mamat. Danggan akiho. Kaya't ko asyak ti mangsingir iti dayjeng awanan bain, Mama. Sige, Mama. Iridop ko labi ita. Kalpasan na. Isayang kat minton ti plano mi. Saanan ang makalisi pa'y dayjeng awanan bain? Kaya't kumat ama ipayan iti hustisya ti panakatay ti amam. Ngamdyak kaya't ama perdi ti biyag mo. Gapulaang iti panagibales mo. Pangaasim, iho.
Isardeng mo kumanday ta nga aramidem. Pakawan ng daklangan, mama. Ngamjak mapatgan, day taakid-kid dawan nyo kanyak. Simang! Ay na, makakigkigtot kayo mo't, sir. Apay ka day, ada ka di pangibaunan nyo kanyak. Una yan lay tapan nakakigtut musika. Apay, nakabut-butengak ka di. Uwan mo't talaga, sir. Nakabut-buteng kayo. Ngamin, may turadyo adang ran ultimo asawa yaw. Anya, sumardeng ka sumanao Simang. No di mo kaya't amadaksan ka. Sir Lito. Ayan nipit. Apayan jak makita manipod pa idirabi. Jak pa'y nasaludsod ken kuha na tibanag ti pagnada. Saan anagaw-awid ni Pete, sir? Nalabit adi na kayon kayat asangpetan. Nalabit an nauman, gapo iti pasig a kinadakas nga ipaparamid yu kenkwana. Sumardeng ko na. Talusan mapilitan ak amang paulimakin ka. Nawatam. Uwan, sir. Agsardeng ako na sumanaw. Ay na, unay kamot ngamin nga ngiwatin na ya. Sumanaw kan tumay. O niya, Pete. Nagkinaawatan ta ka din. Di ka agpadlaw iti amom nga adda nagtutulagan tayo. Naawatam. Un, Peter. Siguradom lang. Ado kami nga amang gamda kayo. Isuan nalaklaka lang ti panang tirami kada kayo. Un, Mar. Di kayag danag. Saan nagbaliktad, no da itati kayat yu asungon. Siguradom lang nga. Tapa man amalpas amin na gitoy. Tulungan da ka ang mapalagaan ti kasong. Ang yaman aknukas na. Peter, Mar. Boss, apay nga yung paturong yu kanyak ti paltog yu. Bay andak ko mga palawag. Manel kayo ka nagiti kakadwang. Apay nga inabak na kayo nagiging agayam. Lakyan pa di may isa paltugan kalayan. Pangasi ko boss. Di da ko mamad patayon. Talaga ngamin anasiglat dagiging agayam. Kan may sa, adamo da kakadwada. Isuan narigat da kalabanan. Ikan agrason. Ala, pumanaw ka ti sangok, sakbaya makalbit ko ti palto ko. Darasan! Uwan, boss! Inakong! Pete, sa dino ka no tinaggapwam, makaungungat ni boss, nakabutbutang. Di kan damag-adamag manang simang. Aguli makalatan, tapno saan ka may sagma. Sige, panawan kan dito. At damanin pangibabaunan ni Sir Lito kanyak. Anya, kasangsangpet mula ang pumanaw ka manang. Apay, sa dino ka di talaga ti papanam, madandanagan para ken ka. Ha? Apay, manang simang. Kursunada na kadiya. Apay, kastalang unay ti danag mo para kanyak. Anya, saan matapit? Ngam imbilang kan kaskabsat. Sige nga rudan, ingkan iti papanam, ta ituloy kumuten dagiti aramida. Anya ti plano, Peter? Urayin ta ti resulta ti pagnanipit. Sapay la kuma, tasan ng agtraidor. Amu namat, ama isagmak no aramiden na tikasta. Sapay la ko mga ruta kasta. Kaya't kungamin at talaga, asyak timang letpas iti dayjay nga angkal ko. Awanan ba inday jay alakay? Awan sirbina nga iso tinagbalin akabsat ti amaka. Isumat lagayam ti mangisagmak ang kuana. Uwan nga rod, ngam agpatinggan tumot laang ti kinadakas da. Agbayad dan tumot laang.
Magagaran akong amang balas iti dayjay nga awanan bain. Nagkalma ka lang gayom. Di ka agpailuyos iti emosyon mo. Amangan kit din no maisagmak ka. Kat saan kan nga agbaligi no kaskasano. Pasensya kan gayam. Talagang ngamin akayat kunti makabalas kan kuana. Ay, Masapul nga agbayad dayjay nga awanan bain. Gapo iti panang papatay na iti nakakaasi nga amak. Apay akayat dak akasarita, mama. At dak di parikot iti negosyo tayo. Peter, iho. Kayat kalaang akasarita. Mabutbuteng ak namin. Amang ano maisagmak ka, gapoy ti gandat mo nga gibalas. Mabalin ka di nga isabdeng mula ang anday tangar aramidem. Di kay madanagan, mama. Agan an nadak. Awan to apulos ti dakas ang mapasama kanyak. Sumuko akton kadakit ti pulis. Apaman amalpas dagiti plano mi. Peter, anak, saan akas to'y tinarapaap mi ka di papamapagbalinam? Iso pang nga asim ta sumardang kaan. Nasaysaya at matlaang nubay amon dagiti pan nakabagiti lintag. Amang ipaay iti hustisya para kan ni papam. Ladingitak, mama. Ngam saanan ang mabawing ti pangandang ko. Siyak, ti manggibos iti dayjay a kriminal. apay gayong. Kaslamalmalday ka mo. Adda ka di parikot? Ay, ningamin mama, gayam. Nagsansangit itay. Nagpakpakaasi. Ano mabalin kat saan akong naagibalas. Kat, anya ti desisyon mo? Patuluyom ka dilatta ti agibalas? Awanan makalapad kanya, gayam. Pasensya lang ni mama. Sana balay. Gaputagan an nadak. Para ka dagiti mangipatpatag kanyak. Kinapudno na. Jakmat la kumakayat nga aramidam ti kastoy. Ngam gaputasaan mo't amabawing di desisyon mo. Kaduaan ka lahangan na. Kaduaan ka. Aging ga ama ipatungpal mo ti kayat mo ang mapasama. Madam Linda, nakabutbutangan dagiti mapaspasamak. Sigun ka ni Dalmas akadwa dapit apasurot ni Sir Lito. Adamanen napapatay akadwada. Iso akayat kanon ni Sir ti agibalas. Nula ko mamabalin. Kayat kunti pumanaw dito, uy. Masyanak mat kada kayo, madam. Awan tunti kadwayaw, no panawan ka dito'y mansyon. Pangaasim simang. Dinak panawan. Agsagana kakit di. Pumanaw tan inton rabi dito balay. Sa baling aminan ti marikriknak. Amang ano maisagmak tapay no agtali na edta dito eh. Kasanaw no di natapalubusan ni Sir. Di mo ibagbagakan ko na ti may papan iti daytoy. Ta sigurado adi natapalubusan. Amangad no ibalod natapay ditoy no ibagata. Kasta ka di, madam. Sige nga, Rod. Jak ibagbagakan ni Sir ti plano ta. Sige. Ingka isagana dagiti gamit mo. Kat numabalin. Dagiti lang importante ti alaam. Tapno di na madlaw apo manawtan. Wan, madam. Mama, iliwak ti panaglang taman ng amangan. Nabayag ngamin, adita na aramid ti kastoy. Uray siyak ba't iho? Kasano, makumikom kamata ka na yun. Di mon masaho ti kakastoy. Di ka nagpasugnod, mama. Di ka tanag. Isayang kat minti maudi a plano mi iti mapit. Kat no agbaligi kami. Malpas tunday to'y. Ha? Anya day ta plano, iho? Amangan no. Di ka agdanag, mama.
sa anak ang may sagmak. Ikari ka, agan anada ka. Ngamti kayat ko. Mapan kayo pala ang agbakasyon ijay probinsya inton bigat. Jak ngamin kayat ang mairamraman kayo. Gapo iti aramidak. Anya? Jakayat timang panaw kan ka, iho. Mama, agpakpakaasi akada kayo. Agawid kayo kumapay lang ijay probinsya. Sana bale. Nakasareta kon ni Nena, akasinsin ko. Isuti mang kuyog kada kayo. Mabalin ka di, Mama. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan at denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tiniliw dagiti aggayem a Peter ken Mar ni Pit apasurot ni Dunlito. Gaputa sinanubda dagito iti dalan. Kabayatan na, kastaunay apungtod ni Dunlito. Tasaan nan ang nauray ti panagsubli ni Pit. Inaklon met ni Pit ti kinapudno kada Peter. Nga isuda tinang patay iti ama ni Peter. Kat mismo pa'y ani Dunlito tinang paltog kenkwana. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Isarden mo ket din day planom, iho. Tinasayaat, duatan a pumanaw dito a lugar. Baybay-an dagiti sanikwata dito'y. Agsublitan tulaangan inton agmaumawon ti amin. Pasensya kayon, Mama. Ngam saanan ang mabawing ti pangadan ko. Ituloy ko ti planok. Kat awan makalapad kanyak. Sapay la ko mga rod. Ta saan ka ama isadmak? Gapo iti banag akayat mo nga aramiden, iho. Kasano si Mang? Nakasagana ka kanin? Wan, madam. Basit laang ti inalak akaws ko. Tilaangan kwartak ti inalak. O sige nga, Rod. Mangkita ta iti napintas agundaway. Tapno makarwarta diti mansyon. Asaan data amadlaw. Nakaturugan ni Sir Lito. Ngamnipit. Saan pa'y mata nagsublay? Rimwar mat itaylaang. Mapan ka nung amin iti maysa a hideout da. Isuan na pintas da ito'y agundaway, apa naglibas da. Sige nga, Rod, madam. Libasan talaangan ni Sir Lito. Sana balay, nakaturog mat. Sigurado anarnakan day jayan. Gaputan na ginom, sakbay an naturog. Kason, Pit. Anya tinaaramid mo kadagiti imbagak nga aramidam. Hindi ako mabalin na basta aramidan ti bagbagam, Peter. Sigurado ang madaksanak. Gaputasyak ti kanayon akadkadwa ni Sir Lito. Wan mat ngagpaiso, gayam. Anya nga tanong. Datayo laangan ti mga pankan kwa na. Dukutan tayo ti kayat ko asawan. Adda na panunot ko. Kat patsyak asaanan ang makalisi ti awanan bain a kriminal. Anya dayta, gayom. Kas iti day di papa. Kayat ko nga iti mat pagtaangan da ti pakatayan na.
Tapnurik naan namat. Tikas iti inaramid na iti mismo kabsat na. Mabalin mo't kit diti kasta. Sige nga rod. Planuon tayo noan niya tirumbang ang maaramid. Nalakalang gapot na adda akmat. Amangan no mairaman ti asawa kang ti katulong da. Awan ammo dagi jay kadag iti mapaspasamak. Di kagdanag. Planuon tayo na imbag tirumbang ang maaramid. Tapno di da mairaman. Sige. Agplano tayo itan. Gaputa magagaran akong amang paltog iti daydi a kriminal. Mun, ngamkas iti kanayon kong ipalagip kan kagayam. Agkalma ka, kan agtanang ka kumalaang, tapno saan ka ama isagmak? Wan, gayam. Kat agyaman ak iti kanayon mo apanang palpalagip kanyak. Maipapan iti dahi taabanag. Naimbag nga aldaw mo, Mar. Mabalin ka din agsarita ta. Adala na patag nga ibagak. Ngam di kagdanag, mabiitla ang di pa nakisarita kan ka. Sige. Umay kayo, auntie. Sumrak tayo di taunag. Sige. Agtugaw kayo pa, auntie. Agyamanak. Mabitlaang. Inak mangisagana iti pagsangwan ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, uray sa anan. Adala na patag akayat ko nga ibaga. Anya day ta, auntie? Kayat ka akasarita. Maipapan iti plan-planuan nyo iti anak ko. Anya ti may papan iti day ta, auntie? Mabutengak lang amin iti mabalin ang mapasamak. Iso ano mabalin? Di yun ako man patuluyan ti plano yo. Amang ano agpada kayo laang ang maisagmak. Ay. Kinasarita nak ni Peter may papaniti dayta. Desidido nga agibales. Kuyugag laangan. Tadyak kayat ang maisagmak ni Peter. Jakla kayat ang maisagmak ti anak ko no mabalin. Ang ala... Iyan tangay, saan mo't amatubngar ti kayat na mapasamak? Di mo nga rod baybay ang jigayem mo. Kuyugam, kat no mabalin, di mo ipalubos nga agaramid iti banag apakaisagmakan na, kan pakadadaulan ti biyag na. Ikarik day ta, auntie. Jak to baybayan, ti gayem ko. Ato'y ti kapiyaw, madam. Mabiit lang tayo sa ganak ti armusaryaw. Agyamanak, si Mang. Amok no apay, analiday ka. Hangbayam, matuloy tumatlaang ti ipapanaw ta ditoy. Narigatan talangamin idirabii. Gaputa dimtang nipit. Amangan numadaksan ta kanilito no agipulong. Sa bagay matkit di madam. Sige nga raw. Sapay lako ma. Tamakapanaw tayon ditoy. Sakbay anak iti sakit ti pusaw iti nalaos abutang. Ikarik si Mang. Makapanaw ta dito'y balay. Gapu ta mga numairamraman tapay. Gapu iti kinadakas ni Lito nga asawa. Anya, kinasarita na kan ni mama, kunam gayam. Wan gayam. Kat anugotak ti kunana. Mabalin ang maisagmak ka. No bilang tagkibaltang tayo. Mabalin mo pa'y tiag babawi no kayat mo. Jak to aramiden dayta, gayam. Kinapudno na. Magagaran akong amang isayang kat iti plano tayo, kadag iti kakaduham. Aday ta ka manin. Kunak mat nga agkalma ka, kan agtanang kalaang. Ad-adda ang maisagmak ka, no agpailuyos ka iti emosyon mo. Pasensya kan gayam.
Talaga lang ngamin ang magagaran akon ang makagunod iti hustisya para iti day di papa. Amok ang gumawgawawan ni papa. Gapot aging gaita. Kat nawaya pa lang ti kriminal. Wen, amok day ta. Ngamrombeng, ngagkalma ka. Agsagana ka kit din. Inton ka ni kadwan, ti panangisayang ka tayo iti plano tayo. Oh, nakasagana ka din. Wen gayam. Nakasagana akon. Nakasagana akon amang singir iti day di a kriminal. Nipit ti makamo. Tapno makastrak tayo iti mansyon da. Adi da makadlaw. Naimaglakit din tabi maliktad nipit. Kat nalaklaka ti panagbaligi tayo no kasano. Wen nga rod. Kasano? Pati gayam dagiti mismo at tao na nga agserserbi ken kuana kat sa uran na. Daytan ti magungguna na. Alang aroden. Agawid ka, antayin ka ginana. Madlaw akurang ka ititurog. Sige nga rod gayam. Isaganaak ti aldaw apa nagibalas tayo. Agpulumot laang nanday jay nga awanan bain. Nakaadukan iti na inom, boss. Nabartag ka na yun. Anya ko may ta. Anda ka di parikot mo no ang barteka. Ha? Awan matkit di boss. Boss. Ang mga numabalin nga lang ti sweldo iti unos ti tanlo a bulan. Anya? Masapol ko ngaminan, boss. Masakit ngaming tinak. Kat masapol nga agpatuludak iti kwarta kadakwada. Limit ko na kang urayam laeng no kaano nga ited ko ti kwartam. Kaya't mo ka nita paltugan kalangan, ha? Boss. Inkasamatan day tapaltog mo. Ay, pangasim kumamata. Di mo ipaturong kanyak day ta. Ang mga no makalbit yun, boss. Ay na, Madam Linda, nakabutbutang. Nakitak a pinaturungan ni Sir Lito iti paltog ni Pet. Patayon nan samutan. Anya, apay ko mga aramidan na tikas ka. Idinto tagserserbin ni Pet kan kuana. Jakam mo, madam. Mabutbut ang akon, madam. Pumanaw tayon ditoy. Sige, simang. Pumanaw tan ditoy inton rabi. Mapanta ijay syudad. Agyanta iti balay ti kabagyak ijay. Simang, darasem ti masapul ang makadayuta. Sakbay ang makadlaw ni Lito nga awantan ijay balay. Uwan, madam. Sapay lang kuma. Tama ka adayo tayo adagos. Ang mga numasurutan da tayo. Sapay lang kumata saan. Sigurado apatayon na tanilito. Numamuan na apimanaw ta ijabalay. Sige nga ron, madam. Partakan tapay timag na. Mabutbutula ka talaga. Ay nahadyak pa'y kaya timatay. Agyaman at mama. Kaya't yumutlaan ng ti agawid di lugaryo, di balasan kayo. Kat di na kumapakadanagan. Agan ang nadak. Madanagan na ka talaga, iho. Iso nga inton bigat laang ti ipapan ko. Kaya't ko nga adak dito'y itaarabi. Mama, amangan mo. Alakit din. Mapan kayo iti gayem mo. Aganad kayo kuma. Agyaman ak nga rod, mama. Sige nga rod. Agan-anad kayo dito'y. Isarayo ang naimbagtiri daw. Apaman ang makapanawak. Ipatpatag ka, mama. Ipatpatag ka mo't iho. Iso apang nga asin taagan-anad ka. Sigurado ka kadian nakaturugan ti ayok ng amom. Gun Peter, naginong itay. Iso asigurado na ito. Sige nga, Rod. Somrak tayo dito unag. Ngam, kasano nagitidad duma kakadwayo? Agdadaanginan iti quarters iti likudan ti mansyon.
Iso nga imposible ang malukag dapay. Ala, umay kayo kitin. Ilukat kun tigay, tapno makastruk tayo. Ay, makaangas akong itinalo kay madam. Nakalugan tayo matlaangan itibus ngagpasyudad. Ay, adayo tayon ka na, Sir Lito. Huwan si Mga. Nakapanaw tamutlaangan itikas la impyerno abalay. Sige, iturog mo kidin. Nawatiwat pa iti biyahe nga agturong iti syudad. Uwan, madam. Uray na kayo mata. Iridepyo pa'y tapno makaina na kayo man. Pakawanan na kiho. Gamasapon nga aramidak na ito'y para iti siguridad mo. Diyak kaya't abasta maisag makalatan. Diyak kaya't amay pada ka iti day di amam. Mapana kun sakbay amala daw ti amin. Ipakaamok ka dagiti pulis. Ti mapaspasamak ijay balay damanong Lito. Aday ta nila kay Lito. Nakaturog. Inayadag ti umasidag ng kwana. Aday ta. Agriing kan si kalakay. Urasan tapno agbayad ka iti utang mo. Sino ka ng tanong kanyak? Peter? Apay, sino ti agko na nga umay kaniti balay ko, ha? Umayak ag singir iti utang mo. Sika a kriminal. Pinatay mo day di papa. Isu apatayin ka man. Awan ang mok iti bagbagam. Kasano ang nakastrik ka diti balay? Pete, umay mo patayin na iti tao. Dahito hindi kong daway mo. Saan kan ngagparigat? Kaputag basak-basak na iti mansyon. Awan pit amapok kawam. Gaputat rinaydor na kan. Sana po nun ita. Takrot ka talaga. Gaputa uray di takamam. Kat addapaltog mo. Takrot ka! Takrot! Di nakarkaritan, Peter. Kaputa kabalak nga iputok ti paltog ko. Iti bangabangam. Agpada talaan. No addapaltog mo. Addamat paltog ko. Agin no natalangan! Anya ti mapasamak iti daytagon daway. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ibabam di paltog mo, Peter. Adda pulis. Kasano a? Inawagan na kami ti inam. Isu'y papusamon ka na kami ti mangipait justisya ka ni papam. Anya? Peter. Pakawanin na. Pakawanin na. Kuba. Peter. Sumurang ka na kami si tatalugod. Pakawanan na kiho. Ngamsak tinagipulong ka dagiti pulis.
Kay kayat ko na makita kay ti pagbaludan. Ngam ti madadaal ti masakbayam. Mama. Ipatpatag ka unay, anak ko. Kadyak ipalubos a basta maisang makalatan. Gapu iti gagam mo nga agibales. Madam Linda, natayon ni Sir Lito. Wen nga ron, si Mang. Oray kaskasano. Nasakit mat kanya tinapasamak. Gapu taas awak pa'y laeng ni Lito. Oray dakas ti ugali na. Impateng kulat na. Ngam saan asigot akas day ni Lito. Nagbalin lang akas day. Gapu iti kinagamrod na. Noon na kontento la kuma iti kinamaknang na. Adayo kumaan na pasamag ti kasjay. Madam Linda. Ala si Mang. Tulungan nak ang mga sikaso para iti pan nakaibantay ti bangkay ti asawa. Wan, madam. Mapantay yung arudan. No di mga kalako maitikat niya. Adayo ko maanapagdang mo ti kastoy. Una yun, tinagbanagam Lito. Manang Linda, makipagrik na iti napasama. Dispensaram ko ma, no dimtang iti kastoy apasamak ti amin. Basol ti asawak ti kastoy ang nagbanagan na. Ngam uray no kasta. Nasakit lata kanya ti kastoy ang nagbanagan na. Di naman la nailintag dagiti ado ang nagbidotan na. Sakbay apimusay. Nalabit akastoy tinaikari ang mapasama. Dispensahan ti anak ko. Gaputan na panunot na ti agibales. Diyak mapabasol ti anak mo. Marga. Gapo, tama na tinapukaw. Kan maysa, naglablabos ni Lito nga asawa. Sapay la ko matag sardangan da ito. Kaputapin mo sa'y mata ni Manong Lito. Talaga nga agsardangan, Marga. Katsapay la ko ma. Tamapakawan niyo ti asawa. Lito, panawan ka, dito itanam mo. Katsapay la ko ma, tagbalinan ananayas ti amin. Ikarigatak nga urnusan dagiti gulok nga imbatim. Agawid tayon, madam. Makatudtudon. Ang mga numabasa kayo katagsakit kayo pa'y. Sige, si Mang. Agawitan. Katsapay la ko ma. Tamaisimpak dagiti imbati ti asawak agulo. Madam, saan ada kayo tinagbasol? Iso apatsak. Maawatan da kayo dagiti tao anak kabasulan day di Sir Lito. Umay kayo kit din, madam. Agarbisan. Sige nga, Rod. Agawitan si Mang. Adto iti kape Manang Linda. Agkape kakabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman hak, Marga, ading ko.
Napatigtigagarak. Kat nasayaan mat. Tanadanon ka ita dito balayo. Sa anak namin asimrot itay di opisina. Anya ka dito ibagamanang. Nakasaganak adungag. Kayat ko nga isubli dagiti ginamgam day dilito nga asawak adaga. Kat karamanen tiranchoyo. Manang Linda. Kayat ko nga urnusan dagiti gulo nga imbati day di asawak. Kat inutak nga ramidan day ta. Naisublik matan tinaduma. Ngam adupay dagiti masapul nga asikasuak. Kat tapno malpasan. Una kon tiranchoyo nga isubli. Paikat ko tinabakad nga alad nga inyalad idi day dilito. Agyaman no kasta, manang. Sigurado ang maragsakan ni Peter no maamuan na daytoy. At toy, Pete, iniigan ka itimakan kan basit a groceries. Pasensyakan. Gaputa day talaang mat, tinabalak a ginatang. Agyang manak, manang simang. Kaputa sarsarong karan naklat na. Nga uray madi iti timpakpakitakan ka. Ala, di mon panunutan day ta. Agsingsing pat kakit di dito, itapno makarwar ka adagos. Uy, manang simang. Ikarik day ta. Agsingsing patak dito'y pagbaludan. Peter, anak ko. Si kakadingang paiso na ita. Un, mama. Siyak da ito'y. Nakaruwara kon. Peter, Barok. Nabayag apanawan ti kaadam iti pagbaludan. Un, Auntie Linda. Naikaro kon tinaramidak abasol. Agyaman ak ta nakarwar kan, iho. Mama. Bayat ti kaadak iti pagbaludan. Nakaamirisak. Asan gayam ang maiparbang ti inaramid ko. Nagdakal abasol ti panang paltog ko iti daydi ang kalito. Peter. Kanayo nak ngagkidkid daw iti pamakawan iti Diyos. Mama. Auntie Linda. Dakal ti pa nagbabawig. Binaybay aklat ako ma, ana ipaayan iti hustisya. Tipan nakatahinday di papa. Inkabil mo nga minti hustisya ka dagiti imam, iho. Iso ana ibalod ka. Dakal ti pa nagbabawig, mama. Auntie Linda. Pakawanan da kumamat. Amin tayo kat agbasol. Ala, mga barwanan tayo amin. Mangrugi tayo. Kas naurnos kan naragsak asang pamilya. Kat naragsak gaputan nakarwar kan, iho. Kat saan na kumaakagura? Pasot ka ti pamilyami, Auntie Linda. Saan kayo ako gura? Gaputasaan kayo mat nagbalin adakas kada kami. Ang yaman ak nga ron no kasta, iho. Katsapay lako ma. Tadumtang tumat ti panawan. Ang mapakawan mo, dahi di angkal mo. Naamiris ko dagitan, Auntie. Napakawan ko ni Angkal. Katsapay lako ma. Tanapakawan nakmat day di Angkal.
Kaya't ko nga agrambak tayo, Peter, iho. Kat maawis amin akalugaran tayo. Agrambak tayo. Gaputa na urnos matlaangan ti amin. Sige, mama. Agrambak tayo nga, Rod. Kaano ti kayat yu apanagrambak tayo? Iti kabiitan na panahon. Ibaga tamot kadaan ti Malinda. Sigurado akayat damot ti agrambak, gaputan na urnusan ti amin. Sigurado day ta, mama. Kat imbitaran tamat damar. Isudan to ti kang runaan na sa ngaili tayo. Dayjay agayam ko, ti saan anang talikod kanyak idinabalodak. Wen iho, o sige nga Rod, isaganaan tayo ti angayon tayo aparambak. Un, mama. Special dayjay. Isu ang masapol nga isaganaan tayo iti husto. Naimbag nga oras mo, manang simang. Kumusta kan? Agda ka din ni Madam Linda. Ha? Pet? Sika ka din dayta? No kasta, nakarwar ka ni pagbaludan? Un manang. Kat mayak. Gaputa umayak ko magpakpakaasikin ni Madam Linda. Awan ngamin amok apagbirukan. Sigurado, awan mayat ang mangawat kanyak. Gaputa may saak ng ex-convict. Kasta ka de? Sige nga Rod. Sumrek ka, tani Madam Linda ti kasaritam. Ngamamok, awatan na kadayjay, gaputan na singpet a tao ni Madam Linda. Sapay la kumaama nang. Sige nga Rod, inkaayabanan ang tapno makapagsarita kami. Agyamanak unay kada kayo, madam. Agyamanak, gaputa inawat dak ngagtrabaho kada kayo. Ikari, jakton subyan tisigod adakas nga aramid ko. Rumbang laeng akas ti aramid Pit. Mamimpinsan ko man nga agbaliw kan agnakam ka. Un, madam. Jak kayatan tagsubli jay pagbaludan. Gaputan narigat tibiyag ijay. Sige, kat sapay lakuma, taag tultuloy ti panagbaliw mo. Ricardo, adda kami ka ni Peter nga anak ta. Amo ka naragsakan iti ayan mo ita. Gaputan na karuaran ni Peter iti pagbaludan. Pakawanan nak, papa. No pinanggap ko iti agibalas. Nga magyaman nak iti Diyos. Gaputan na pintas latati nagbanagak. Nagbalin lataan na ranyag ti masakbaya. Amok aday to iti arapapyo para kanyak. Kat ikarit nga agtultuloy iti panagbalin ko anasayaat. Makalwa kada kayong agina. Ngam hosto tinakuna ni Auntie Marga. Naragsakan ni Don Ricardo. Gaputan na ornos matlaangan ti biyagyo ita. Un gayam. Katrumbang asang un tayo matan ti baro abiyag. Nga uray awanan ni papa.